Ranjit Debbarmano chwng twmai sini, deshdrohi, buini thwi nungnai hinwi tangwi rimaya. Obono rwgwi bo je press meet khlaimani yagulo je personal je ano Ranjit Debbarma MLA no je bo kwbangma deshdrohi, Bubagra no siya, Tipra Motha wngkha bokhorok khikorok kwrwi kobonjak, podre pod je unparliamentary je kok samani, mane kok sitara je samani, obono no kisa phiroknani hinwi tini norokno nukmani. Aboni bagwi norok o news cover khainani bagwi phaimani bagwi nono belai belai khe hambai. Tei kok wngkha mo deshdrohi sabono hin. Puila hinkhe khe chwng abono saimana nango. Sombhoboto Patal Kanya Jamatia deshdrohi hinmani bo abono kaham khe bujiyana, ba rashtrahdrohi hinmani tamo a kokno bo bujiyana, aboni bagwino bo sakhana hinwi ang uansugo. Tabuk kok wngkha bo miya je attack khaikha, omono ang muitu pokgani hinwi no ang tini swi tonikha je Ranjit Debbarma no chwng tamo hinwi sini, deshdrohi hinwi tai buini thwi nwngnai hinwi sinio. Bo teibo sakha, o deshdrohi kaisa kwthar assembly o Ashok Stombo tei national flag no twiwi question khlainani quality kwrwi hinwi bo sakha. Tai Ramchandra Ghat ni bororokno twiwi bo sakha, silai twi phainai ain kanon sijaya nole bahai khe MLA swnamwi rihorkha hinwi. Porthomono ang sanani muchungo deshdrohi ni kok bo siya. Sabono hin, freedom fighter sabo, deshdrohi sabo. Tini jodi deshdrohi hinwi jodi wngkha khaikha kai Ranjit Debbarma 2023 ni Bidhan Sabha Assembly o oro participate khalaikha. Assembly o bwsakha Tipra Mothani wngwi. Jodi deshdrohi wng tongkhai Bharatni je Nirbachon Commission, Tripura ni Election Commission, bahai kai Ranjit Debbarma ni nomination no accept khalaikha. Ar tai kaisa hinkha kai Tripura ni pobitro je Bidhan Sabha o bahai khlaiwi Ranjit Debbarma no swmai tangrwi Tripura Bidhan Sabha ni khoroksa adong hinwi bono chongwi naharkha. Patal Kanya bo sinani nango, actually bo nijeno ain kanunni somporke saimaya, bo bwswk porikha saimaya, tobe bini thani Bharatni Songbidhanni kisisa phano je giyan tongo hinwi ang uansukya, giyan kwrwi bo wngkoya, khuk thetra simi sawi rajniti khlainani bagwino boirok poriya, constitution poriya, hayungni history poriya, Tripurani history poriya, bororokni history saimaya, aboni bagwino bo o kok miya lukurokni bwskango bo sakha. Bo sao borokni tam sakha bo buini thwi nwngnai hinwi. Buini thwi nwngnai mane tamo? Abo wngkha swkal. Abo wngkha burasa, thwngnai rok boni rok, omtwi rokno bo wngkha. Tabuk kok wngkha bo nijeno thwi nwngnai de nwngya, abo lukurokno sio. Kok wngkha deshdrohi jodi hinkha kai, o kokno bo miya samani bini reaction wngkha ang buji mankha, omo wngkha Tripura ni Bidhan Sabha o ang kaisa question tisakha. Zero hour tisakha je Patal Kanya Jamatia khoroksa elected ya. Bo TRPC ni chairman, bo bahai kai bini peto Minister of State tai Ashok Stombo thepai man. Ebong gari o bahai kai bo wngkha thepai man, flag thepai man, national flag. Omono bo reaction rinani bagwi no bo miya omtwi kok sitra unparliamentary kok sakana. Kok wngkha tabuk ang sana naima khai mo, jodi chwng deshdrohi wng tongkha kai, Ranjit Debbarma deshdrohi wng tongkha kai, thasing dono no saphika ani mungwi case 16ta 17ta tongo. Kwbangma borok bini court o thangwi hajini ko sakki rikha. Aboni bising tongo kwbangma police officer rikha. Public rikha, TTAADC ni kwcham CM Radhacharan Debbarma bo aphuru CM tongtwtwi rikha. Ex minister tai MLA aphuru tongnai Pranab Debbarma bo thangwi rikha. Omtwi khai kwbangma borok ani against o police prosason theke jotto borokno sakki rikha. Kintu tabuk jora kaisa court o phano tabuk swk porjonto proman khaima kwrwi Ranjit Debbarma deshdrohi ba samung sitara tangnai ba jesa phano hintun omtwi khe proof khaimaya kho. Hwnkhe tabuk bo je samani deshdrohi hinwi, je bo tamo personal attack khlaikha, bo bahai khe deshdrohi wngkha, mono ain ni bebosta ang yapri romnai daktino, hwnkhe yapri romwi Court o bo bai fight khailainai, court o no bo jobab ma rinai bini wngkha. Ar bo je national flag, tai bini je lighting pad o bo je Ashok Stambho je thepamani ebong Minister of State hini je swimani, obono twibo challenge khlaijaknai. Bo bai khe abo swiman. Obo bo kunu mote khe ekjon wngkha elected wngya bono, abo kunu mote khe bo abo swi maya. Ebong Ashok Stambho thepai maya. Aboni bese bo oro kwbangma ain tongo. Ang miyamo 2000 wngkoni Government of India, Ministry of Home Affairs ni je notification oro tongo, omo jotono tikhlai nabaikha. Oro sabo sabo omo 4 tarik October 2007 o notification nokhoro norok naimano oro restriction of the use of the emblem. Bahai khe sabo sabo thepai man, hingkhe oro tebo tongo nini sabo sabo national flag gari o thepai man, obo Bharat ni president theke suru khai jotono oro swijak tongo. Kunu NGO ni ba nini wngkha tamhinani bono government ni bai wngkha khaijak, amtwi wngkha rogo thepawi maya. Jemon ex wngkha MLA Gopal Rai, bo wngkha Ashok Stambho thepai High Court o thangwi bo khoma ma sankha. Bo khoma ma sankha bo, karon abo borok thepawi maya. National flag TTADC ni chairman bo thepai maya, ebong CM bo bini wngkha flag o bini gari o thepawi maya. Obo oro tongo autonomous kunu body ni kunu member, chairman wngkha rok borok thepai maya. Obo oro government ni je wngkha bo notification o swrai swrai swijak tongo, ang miya poriwi naikha amo. Ebong oroni chini oroni Tripura High Court ni jotto ni sai boristo, jotto ni sai boyosko ebong obiggo ainjibi bai ang miya horono kok salaikha, tei khoroknwi ainjibi bai kok salaikha. Borok sao mo duita case wngwi mano, kaisa case hingkha khai personal attack khlai nono sonman hani khlaimani ekjon MLA no deshdrohi hinmani, ditiyoto hingkha khai bo national flag ebong je bini Ashok Stambho bini writing pad o je thepamani, oboni against o bo kaisa case khlai mano. Omtwi hinwi mane borok aini poramorsho rikha, hikai tabuk sufficient documents already tini no collection wng thangbaikha, koyekdin borok vote diwi khoroksa MLA no chongkha. Ebong Ramchandra Ghat ni assembly election ni chongmari o 2023 ni je MLA chongjaknai, bono tabuk jora Ramchandra Ghat ni jottoni vote kwbang manwi jidinai. Omo ang challenge khe sai mano. Even chini kwcham Chief Minister Dasarath Deb bo mwswk vote mankha hinwi kunu aro wngkha kwrwi kho. Tabuk porjonto kwmari kwrwi kho. Ompini borok sabono chongkha. Ompini borok sai mano, sabono chongkha khai Ompi elakani borokni kok sajaknai, sabo kaham samung tangwi mannai. Aro chini Tipra Mothani sobse junior, chini borom gwnang Pathanlal Jamatia no chongwi rohorkha. Ar Patal Kanya hai borokno tangwi tini chongliya. Bo ha dophani kok sao. Tangwi bo chongjakliya. Bo luku bai hamjak hwnwi sao. Tangwi tini bo chongjakliya. Karon Ompini borok sikkito, borok saimano, sabno chongkhai, borokni kok sajaknai, sabno chongwi rohorkha khe assembly o, elakani development ni kok sajaknai, abo siwino borok Pathanlal Jamatia no Ompini lukurok, borom gwnang lukurok bono chongwi rohorkha, Patal Kanya hai dongi, tai wngkono bwrwino, mane Choitali no, tai kebo wngko bono chongwi rohorliya. Bo hai borok unparliamentary kok sanino chongya tongmani no kaham. Tai aboni besebo bo tebo kwbangma saka. Tabuk norokno ang kisa laibumani kok sanani muchungo. Omo wngkha je deshdrohi hini bo je samani, deshdrohi hini je borok samani ba silai bai jara choba khalainai, Tripura hao sabo sabo tabuk jora luku bai chongjagwi Tripura ni assembly o thangkha. Oboni kisa mari bo norokno sanai muchungo. Oboni bisingo tongo BK Rangkhol, MLA wngkha norok jotono saimano. Khogendra Jamatia, minister wngkha Tripura ni. Erpore Ranjit Debbarma, tai tabuk MDC tongo Hongso Kumar Tripura. Bobo chini ha dophani bagwi choba khai phainai Hongso Kumar Tripura bo. Chini haste ganani Mizoram o, Zoramthanga duibar CM wngkha. Laldenga 6 mas ni bagwi Chief Minister wngkha, erpore bo sori hamya wngwi thangkha. Tai kwbangma Mizo MNF ni kwbangma adong rok bo, wngkha bo Mizoram ni minister wngkha, MLA wngkha. Tarpore khai Assam, Assam ni BTC, Boro Territorial Council o Hangrama song bo CM wngkha. Gobindo Basumatary tabuk MLA tai Deputy CM BTC ni. Tabuk Nobo Kumar Sarania ba Hira Sarania bo ULFA ni commander tongmani, tabuk MP dui terms bo MP wngkha. 2014, 2019, 2019 tabuk 24 jora bo MP, tabuk bo MP wng tongo. Ebong bo ani bo bondhu. Hingkha kai tabuk ang sanani naimani hingkha kai, je judi chwng rashtraduhi wng tongkha kai, ba jara silai bai choba khainai rok rashtraduhi wng tongkha kai, Bharat Sarkar tini tangwi TNV bai kok sai santi chukti khaikha. Mizo National Front bai tini tangwi santi chukti khaikha. O koyek din age ULFA bai tangwi santi chukti khaikha. Tini Nagaland ni NSCN bai tangwi chukti khaikha. Tini Manipur ni UNLF bai tangwi bai khe chukti khaikha. Tabuk chini haste ni NLFT bai bo government ni, India government ni kaisa peace talk choli tongo. Khe bai khe khaikha rashtraduhi rok bai. Patal Kanya khe abo sai mano na sai maya? Actually bini kunu gyan kwrwi. Itihas somporke bini kunu gyan se kwrwi. Bharat ni Songbidan ni somporke bini purpose poriya. Hingkai motwi dongi kobor suluk suluk bwrwi rok bai mane kok samani sel saya tongmani no kaham. Bol hamya bai mamui songkai thapla bangwi himani ahai. Omtwi kobor suluk suluk dongi bwrwi rok bai ni kok no jobab riya tongmani no kaham wngo hinwi ang uansugo. Hingkha kai tabuk romdi Blue Film Assembly naimani Jadab Lal Nath. Jadab Lal Nath bo je bini mobile o naimani obo to media o phai thangkha, national paper o phaikha, joto jaga. Alka jaga ni MLA rok hingkha kai resign ni thangbaikha Bihar rok ni, Uttar Pradesh ni kwbangma, Kerala ni bo. Kintu Tripura ni wngkha ya, obono twi Bidhan Sabha onek kese kere wnglaikha, chwng protibad khaikha, bai khe Pabitra Bidhan Sabha bo, bai khe bo khoroksa MLA wngwi wngkha bo Blue Film nai tongman hinwi. Obo media o phaikha. Patal Kanya miya tam saka, o Pabitra Bidhan Sabha bo boni sok pabitra, othocho o Jadab Lal Blue Film no khe bo support khaikha, ar abo saya ha dophani kokai tangwi saya. Tar mane Patal Kanya Jamatia ki Blue Film nainai no hamjago? Na bobo Blue Film nai thuo? Ha? Sombhoboto bobo Blue Film naina Patal Kanya Jamatia. Jara Blue Film nainai rok Patal Kanya Jamatia no share khaidi. Bo naithun. Bo judi Blue Film naikhe bai khe Jadab Lal Nath no bai khe support khaikhe ba. Omo achorjojonok je bo hai khoroksa bo nijeno khub wngkok khaio. Tini NRC ni case Supreme Court o khailai phuru jotono thansa khe khailaina salaikha. Bono bo nukha bubagra. INPT ni torof theke BK Rangkhol, Da Jagadish thangkha, ang thangkha TYPC ni wngwi, tarpore nini chini borom gwnang Sunil Koloi no tlangkha, bo social worker hisabe bono, tei college ni bo professor hinwi. Chwng bini ko Supreme Court o saka ble. Ekai chini je Supreme Court o je case khaimani jotono bubagra rang bear khaikha. Patal Kanya khai tangwi a thansa o phaiya. A thansa phaini karon kha bo je rang thumui chanani obo sep manglak. Karon bubagra siri nake bo tei thum maya. Eka aboni bagwi no NRC case o bo thansa bo tongyawi alada case khaikha. Tini boro jaga sogwikha. NRC ni case Bangladeshi go back hinwi bo tini boro jaga soikha, Tiprasa rokno Delhi twlangkha, bosta kandi kha, lasimung rikha, swkama kha Delhi o twlangwi, borok rokno Punjab o sogwikha, bo naitugwi rikha, bo borokno khel da khaikha bo, khel khaiya ble, tini tangwi jotto borokno vote ta ridi hin saka, Bangladeshi go back hinkha, Bangladeshi rokno de khlaiya khai oro chwng vote bwsaya, ba wansarno rimani khlaio hinwi wngkha khaikha, vote boycott khairikha, onek kisu khaikha ble. Tangwi tini bo thangwi BJP join khlai jotono lathi rwi tini BJP join khai vote bwsakha. Vote bwsamani yagulo tamo wngkha, lukurok thik bichar khaikha bono. Biswasghatok khaimani luku bai thik bichar khaikha. Ompi o, Ompi ni lukurokno ang khuluma yapharo, tamni hwnkhe kai borok thik jobab rimani bagwi. Ompi ni borok sabono hamjak, sabo bongni bagwi kok soi sanai, bubagrani sabo warriors, abono naisigwi no borok nongkok khaikha. Hwnkhe kai Tipra Motha yaphang yarwng kwrwi. Bo sao yaphang yarwng kwrwi hwnwi. Yaphang yarwng kwrwi khai Tripura ni laibuma o wngwi bwsai manwi kha. Buphuru mankha, chwng National Party Congress ni dolo tongwi mankha, Tiprasa rok simi birodhi dol. Na mankha nini, nini CPM ni nini bo kok si ma saya. Agi Congress ni somoi kok ma saya. Wngkoni somoyo CPM ni somoi Tiprasa rok kok ma saya. Chwng tini Bidhan Sabha o chwng 13 jona chini MLA. Chwng phan kwrak khai chwng kok sao. Dopha hani bagwi. Hingkha hingkha khai, ar bo hai khoroksa borok chini borom gwnang bubagrano siya hinwi sao. Bubagra jodi siya hwnkhe kai tini chini dophani bagwi je kok sai tongmani, bo khe siyawi da sai tongkha na? Siyawi, bo jodi siya khe aswk hajar hajar Tripura ni lakh lakh borok Bubagrano support khai tongkha na? Borok Patal Kanya hai bwrwi, dongi bwrwi, kobor suluk suluk, bo se siya. Bo sikai mwtwi kok saglak ma unparliamentary. Kai omoni bagwino ang sanani naio, bo je je samani, omono aingoto dik theke khoti naibikha, omo Bubagra phaikai bini poramorso namani poreno High Court o case file khaijaknai, ebong manhani kaisa khaijaknai, tai bo national flag ebong bini writing pad o Ashok Stombo thepamani mono wngkha khaijaknai, oboni sufficient paper documents bo tongo, potrika nokhorjak bo tongo, kwbangma wngkha khaimani bo kendro minister no chithi swimani obo documents ni ani thani tongo, oborok chwng High Court o chwng place khainai bo ma daman, ebong o je kendro sorkarni je wngkha rimani notification rimani oro sabo sabo twiman o copy rokbo chwng wngkha High Court o chwng no pes khaijaknai. Tei sutrang ang kha khlaio Tripura hasteni joto lukurokno kwbangma borok, kwbangma dhoroni kok sai tongo. Onek borok sao Bubagra kwrwi kha, kharwi thangkha, omuk thangkha, Bubagra kunu tub manglakha. Norok nasingwi tongdi, Bubagra tamo tubui phai. Ar jesphano chwng rajnitik khaimano, adorshogoto parthokko tongmano. Kintu kok sitara samani obo rajnitik wngkha bo kwlaiya. Unparliamentary word bebohar khaimani mo thik ya rajnitik netritwo. Bo jodi rajnitik khainani wng tongkha khai o word no bebohar khaimani mo thik ya. Ke Patal Kanya bo nijino onek kisu wansugo, onek kotor hino. Tini tangwi TRPC o bo beton ri manliya. Je bono ek bosorni bini budget ni rang bono ri rwo. Tini bo tini swk porjonto Tripura ni laibuma o TRPC o kuno chairman wngwi Bijoy Rangkhol bo chairman wngkha, beton ri maya wngya kho, ekmatro Patal Kanya. TRPC o chairman wngmani pore no kormochari no tabukno puila beton ri maya wngo. Tei omo simi ya bo. Bo sao ang khoksa rang nayawi bo wngkha chairman khalaio hinwi. TRPC ni chairman ni honorarium 11,000. 11,000. Kintu bo naiya 6 mas bo bini naliya beton kom wngo hinwi. Tarpore khe bo onek kisu wngkha khai tamo TA, DA nanan tan khai tabo 60-65,000 bo aroni salary receive khai tongo hinwi khanao. Tei bo omtwi bibino extra khoros khai tongkha bini TRPC o tam khai bo beton ni mannai, kormochari beton mannai, sadharon kormochari bai tam hin sajakha. Media o to chwng nukha ble, sadharon bini office ni kormochari rok bai bo tam khaijakha, tam opoman rijakha, bo tam khai mankha. O kormochari bono je bukhuk sitara khai hini sanai rokno bo tam mendra khai mankha. Bo hai bwrwi kichu khai maya bo. Ar bini khainani khomota bo kwrwi. Chwng nugwi paikha bo Patal Kanya desh no bwswk hamjak, tam khlaijak. Ha? Ano kwbangma borok sao. Bo hai bwrwi no tabuk chwla sikla rok nasigwi swbon swtwi ya hini sao. Aswk kok sitra rok samani chaya. Sana muchung ya. Hingkhe omorok thik ya je rajnoitik jodi khainani hingkhe kai chwng unparliamentary word rok bebohar khaimani chaya. Hingkhe kai chwng jotono khoroksa tai khoroksano borom rima solinai. Adorshogoto chwng alada wngwi mano. Kintu chwng koya. Tini chwng MLA, bo CPM phan khai tongthun, bo Congress phan khai tong, BJP phan khai tong. Tipra Motha khe chwng ek logi no chwng kwlai ble, asuk laio, mai cha laio. Bidhan Sabha chwng onek torko wng laio. Kintu jokhon to Bidhan Sabha mai cha riphu chwng ek logi asuk salai, kok salai ble. Chwng ek logi tini MLA hostel o tonglai ble. Khoroksa tai khoroksa malai khe chwng sujoinota vote sa ble. Hikai omono no ang sanani naio je thinango bo omtwi kokrok ta satun, mo chaya, omo sobche nichu ustorni bororok se omtwi kok sao, kunu borom gwnang borok, sonman twi tongnai bororok omtwi kok kunu dino sawi maya. Tabukno kunu question tongkha? Sir, khoroksa government ni chairperson wngwi obo hai khe direct personal attack khaimani.